Fel rhan o Dydd Music Cymru, da ni wedi gwneud 6 rhestr o ganeuon, a dyma 2 o'n hoff ganeuon ni o'r rhestrau yna. Gan gyntaf dwi wedi ddewis ydy Y Teimlad gan Datblygu. Y teimlad sy'n dod ac yn sbardun o gwaith. Fi'n gweld y tywydd. Iawn, wel, mae hwnna'n dod â atgofion melys iawn. Pan o'n i'n punk rocker bach, o'n i'n ystafell wely yn Rhuthun blynyddoedd maith yn ôl. Dwi'n meddwl mae'r gân yma neu'r band yma yn sicr o nath fath o switcho fi mlaen. So, yr ail gân ydy Tora fy ngwallt yn hir gan y Super Furries. Iawn, so mae hon yn ei fi chwerthin am sawl rheswm atgofion melys iawn. Dwi'n meddwl y band cynta mewn ffordd i bontio y gendor diwylliannol yna falle rhwng y Cymraeg a'r di-Gymraeg. Y gân ola dwi wedi ddewis ydy Bourgeois Rock, Geraint Jarman. Gwych. Mae o'n artist anhygoel. A fyswn i'n esbonio fo fatha ryw hybrid rhwng Roxy Music a Iggy Pop a Bob Marley i gyd ar yr un pryd. I ffindio mwy allan, ewch ar-lein, #Dydd Music Cymru.